Pa anuncia un acuerdo cu ta bay wordo firma awe mainta entre TPEF, cu ta manera mi a indica un rato pasa, e Tourism Product Enhancement Fund, conhuntamente cu e Fundacion Stimami Sterilisami, pa asina nos por financia e proyecto di sterilisa cachonan y pushinan riba caya. Pa hopi aña caba TPEF ta cofinancia conhuntamente cu Aruba Tourism Authority tambe e fundacion aki pa nan por tin fondo pa yuda nos atende cu e problematica grandi aki cu tin riba caya. E ta un problematica conoci sigur p'e ultimo añanan aki y danki na e fundacion aki cu ta haciendo un excelente trabou e ultimo añanan aki pa sterilisa mas hopi cacho y pushi posibel. Aki rato señor Biemans mes lo elabora riba tur e trabounan cu e fundacion ta haci. Naturalmente, esey no ta e impresion cu nos ke duna na nos turistanan cu tin cachonan, pushinan los riba caya, y e ta un peliger tambe pa comunidad ora bo tin e gran cantidad di cachonan asina riba caya. P'esey tambe nos ta percura pa financia tipo di proyectonan aki, asina ta cuadra cu e meta di e fondonan di TPF, pakico TPF a wordo funda. Prome cu mi bay over na e firmamento y pasa palabra pa señor Biemans, cu lo elabora riba tur e trabounan di e fundacion mes, kico tur nan ta haci, con e trabounan ta wordo haci y tambe e cantidad di cachon y pushi cu ta wordo sterilisa anualmente cu e fondonan cu nan ta ricibi, toch mi kier a pasa un rato riba e importancia mes di e fondo di TPEF pa nos producto turistico. TPF ta haci inversionnan den beautification, den infrastructura, den upgrading di nos producto Aruba, den diferente proyecto caba cu a wordo financia, cu tabata proyectonan sumamente exitoso. Un di nan sigur ta e boardwalk di Malmok, cu nos ta wak un gran cantidad di turistanan y tambe localnan a haya un area safe y sigur pa haci ehercicio, un di e proyectonan di mas exitoso di TPF. Tambe TPF ta haci inversionnan den seguridad, den concientisacion, den proyectonan di cultura, den proyectonan di medio ambiente, y p'esey tambe parti di e doelstelling, e meta di TPF ta y haci inversionnan den concientisacion, y ta p'esey tambe nos ta haci inversionnan, nos ta fund parcialmente e Fundacion Stimami Sterilisami. Nos ta nota e ultimo añanan con turistanan ta exigi mas balor pa nan placa, e placa cu nan ta inverti pa bin pasa un vacacion na Aruba, y ta p'esey tambe nos ta inverti continuamente den mehoracion y beautification y upgrading di nos producto, cu hopi di e proyectonan aki ta wordo cofinancia door di TPEF y tambe Aruba Tourism Authority y tambe Gobierno di Aruba den un bon partnership. Nos tres hunto cu e fondonan cu tin disponibel nos ta haci tur e inversionnan necesario. P'e siguiente periodonan nos dilanti, TPF tin algun bunito proyecto di beautification cu nos lo ta bay ta anunciando oficialmente. Nos tin e proyecto di e beautification di e Eagle Beach Strip, caminda nos ta bay inverti den beautify henter e strip aki. Un bunito proyecto y a ta bira un proyecto di un partnership cu sector priva, cu tur e hotelnan y tur e condominiumnan cu tin situa den e area aki. Nan ta bay partner up cu gobierno, caminda gobierno ta haci e inversionnan y sector priva ta percura pa haci e mantencion p'e siguiente añanan nos dilanti.